Sang Kala Gadang saking Banjar Dinas Tengah Pecatu. Kacarita Ida Sang Kala sareng kalih sedeng malancaran ring jagat. Ritatkala sasih pupu dina tan kawenangan nemonin tajeg Sang Hyang Surya Baskara Dipati muang sandikala. Setata Ida ngadang ring tengahing margi, ring pempatan lan ring pateluan. Rikala galah sane asapunika, tan kawenangan i manusa makarya di tengahing margi, apan Sang Kala punika kadue antuk Ida Sang Buta Kala. Ri sampun cihnayang gumi pralaya, raris sang raksasa desa mapikayun ngaturang yadnya puja yadnya. Sang pempatan pateluan kala ring pamedal uma utawi lebuh. Pamargiang raris namening sasih kasanga, tan mamlampah caru panca sakti. Inggih sapunika carita saking Sang Kala. Om Swastiastu. Om Awighnamastu Namo Sidham. Pira pinten gati panglaras Ida. Wong yang sunyan kala kadigerak keberasap tutup ranu raja menang. Ore wus gemeter dinitang pratiwi kala apa teja bayu apa bintang terang kana muah. Surya kuat. Saksana mijil Sang Hyang Kawiswara Murti. Tansah kabungul penang. Aduh, carita. Carita dia. Waris tetep main pelatih. Wadiana, iya ki. Para raring kemarin. Eh, adi ajak makejang jalan-jalan di. Mapelalian, mapelalian. Mapan sedeng dongan libur ni menyambut hari Nyepi mani, oh, gitu deh. Man, lalanan apa ni lakar? Ajak dago ni, gitu. Nah, jalan. Mesot, mana mesot? Wah, wong pipak mulai gambreng. Ah, bocah gambreng. Oh, dah, dah, dah. Nah, pemainan guli. Nah, bisa sih pemainan guli. Ah, CGT itu kecil tuh, Bang Tawat. Nah, jadi jalan mapelalian mesti. Nah, itu bos itu main guli. Ada kodong apa ada tuh main macan-macan, nah, ci nyak dadi macan. Ising, cang nyak dadi macan. Nyanan nama ci nyanan cang gitu. Si kita, saya, ci sing ngerti dia, saya kata. Nah, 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 nah. Wah, sama kada mijil ciri para wanita ibu-ibu di paling ngaturang segan. Maring margi agung muang daksani kala. Manyuh sira sang putra kala. Ari wus ngaturang segan. Dadi kacingan. Eh, saya ajak makejang di Cadadu, kemudian dini mapelalian di tengah margi. Dini. Sing nawang sandikala né, nyanan tadah Batara Kala aja. Boleh, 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 boleh. Ah, nggak mau saya, nggak mau, senang di sini, senang. No, kalian kok, kalian mulih dini kalau pelarian, no, gitu. Nah, lanjutang, lanjutang malu do rumah tuh, mémé nak belum duduk gitu. Aku juga senang ada kok jalan dini kan, pelarian malu gitu. Tapi yang merasa sandikala gitu, tidak peduli dengan sandikala. Gitu nih, Pak. Ore waka makana mijil pun cera. Rencang sira Batara Kala. Wapun sandikala. Kawenangan pamargin pun cera. Sang Hyang Kala pada. Wah, mangké bakina apun bos prapta. Ikang margi Sri Sedak sandikala pada. Iya anana wong wani-wani acelapat-celapat. Wenang pinadah kelawan sira Sang Hyang Kala pun rencang hidup Batara Kala. Wah, samangkana to kacirang. Iki ana wong rare keplalianan kang sandikala. Wah, pinadah, pinadah. Wah, wah, pinadah kelawan sira. Wah, wah, wah. Aduh. Tulung, tulung, tulung. Wah, apa ya, ada raksasa ini, ada. Ini mek kemana tuh? Mai kalian, kalian deh, kalian, mai kalian, kalian, nah, kalian, kalian. Mémé, kalian tiang mai mémé. Kénkén cening né, adi ke lauk-lauk ngalih mémé. Kéné temé mamara tiang maplalian ditu sandikala sing bakat ngruang mémé. Né suba wak bengkung sinuk sing tawang wak pidan papan né buatkan bengkung benah beci kedua bengkung jadi dia. Aduh takut tiang ngalah jalan-jalan tangkil ajak ke jero mangku jalan. Apa yang ngeranang kira terkejut niki. Wah, mangkana jero. Aduh, cening, cening ajak, ajak. Apa né ngeranang? Adi oros cening bapa do. Né, né, né. Bapa dini rebusan né. Banyak dia kesambet. Oh, itu jalan. Mai, mai, aturin sakiban. Gak, dia negak, malu negak. Nah. Nah. Dadang banten malu. Oh, misi sesari banten. Ampun, ampun. Aduh, iya dia not itu makan ini aduh. Nah, si gua itu jadi pedadang. Nah, ini bu, apa darah matabuh, malu matabuh, matabuh, malu matabuh, malu. Lakar ngajak pang, matabuh, malu ini, negak ajak lagu gitu, pang genah lagu. Kulun, wah, tara kalau, yik, yik, amit ketanaan, Lesu wali kapan pun tidak bayu sadé nak papan semua jadi berjalan. Mulih, mulih, jadi mulih sudang yén mau pelalian di sandikala ini urin ya panas jadi pas aja tuh bapa jalan, jalan jadi mulih malu jadi ini pokoknya yang kenapa nak cerik-cerik bengkung ya sing dadi urin ya. Wah, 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 mangkana iku Cinarita. Inggih, wantah asapunika carita saking ogoh-ogoh Banjar Dinas Banjar Tengah Pecatu. Puputing atuh parama santi. Om Swanti, Swanti, Swanti. Om. pecantu warsa Saka 1946, sané mikoliang nomor undi 6, menawi sampun sayaga inggih durus medal. Om Swastiastu. Om Awighnamastu Namo Siddham. Muga-muga tan kekenyan hilu-hilu menawi Hyang Kawisang Hyang Saraswati. Lampah gunaning carita Sang Kala Barakumu. Samangkana. Riwa samangkana, icila sira pamuja karya. Piparaya mangkin, pinakati, pinakati, warga makasami. Dah mai, mai, nyama, nyama ajak makejang. Irih suba iraga pacang nangun karya, adané jani tan pan pinabdabin, pinabdabin karya. Upakara. Sami. Iraga pacang marasa sampun puput. Duh, kéweh jani pada raga kayunin, kéngkén kanten panjak jani. Ngwangun kali agung ada jani. Upakara sami kadang sami. Nah, tabrak, tabrak. Puriwus punika inggih paranda sané pacang. Cening, cening ajak makejang. Yan sampun sregep, cening adi upakarané jalan-jalan astawa. Apa pacang astawa? Puriwus, dah, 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 dah. Puriwus samangkana ngarcanin prayang astawa. Waduh, Ratu, dadi metu angin nyelinus panes panes mangkin puniki ring dija ring. Aduh, ini pacening, niki wiréh iraga kuangané madan jalu utawi pabuta yan tetep kuang lan pada midabdab nih karena. Puriwus samangkana wijil pusir sangkala borah kemundur natan. Iya, manusia bersama. Iya, kita nglaksanayang yadnya, apang kita dari sini. Manut. Jangan sama enak, enak. Pasti kamu lupa kali. Ya. Mapan sampun suku madan ruangan, Pak. Lan pada genepan, pada genepan. Pada genepan. Samangkana puniki sangkala borah. Mawastu waneng 7 menit sampun katuriksa. Antuk punika mantuka ring seka ogoh-ogoh sané mikolihang nomor undi 6, gumanti prasida nyujur ngiderin désa antuk galah durusang. Riantukan nika ogoh-ogoh nomor undi 6 ten prasida antuk ngider désa.